Witam w kolejnym, trzecim już filmie dotyczącym konfiguracji sterownika centralnego. Tym razem chciałbym omówić zagadnienia związane ze zdalnym sterowaniem systemami VRF w oparciu o sterownik centralny UTY DCG-YZ. Przedstawię, w jaki sposób skonfigurować sterownik, aby można było się z nim połączyć z dowolnego miejsca na świecie. Zapraszam do oglądania. W pierwszej kolejności musimy podłączyć sterownik do sieci. Możemy to zrobić tylko za pomocą połączenia kablowego z wykorzystaniem wtyku RJ w tylnej części sterownika. Jeżeli już to mamy zrobione, możemy przejść do konfiguracji sterownika. W tym celu naciśnij przycisk menu. Następnie wybierz ustawienia instalacyjne. Wpisz hasło, fabryczne hasło to 4.0. Na liście rozwijalnej odnajdź i wciśnij konfigurację zdalną. Znajdujemy się teraz w ekranie konfiguracji zdalnej, gdzie musimy wykonać konfigurację sieci LAN. W tym miejscu wybieramy, czy połączenie LAN jest aktywne lub wyłączone. Oczywiście ten film ma nam pomóc w konfiguracji zdalnego połączenia, więc aby połączenie to było możliwe, ustawiamy PRZEW LAN. Następnie podajemy dane dotyczące ustawienia sieci, takie jak sieciowy adres IP sterownika, maskę podsieci oraz bramkę domyślną. Informacje te powinieneś dostać od użytkownika lub od dostawcy internetu. Po wykonaniu tych nastaw naciskamy przycisk OK. Ostatnie informacje, jakie należy podać, to ID i hasło użytkownika, pod którymi będziesz się zdalnie łączyć ze sterownikiem centralnym. Po wprowadzeniu tych informacji wciśnij przycisk OK. Trzeciego użytkownika lub kolejnych użytkowników można skonfigurować po zdalnym połączeniu się ze sterownikiem. Można zarejestrować maksymalnie do 30 użytkowników. W tej chwili urządzenie jest gotowe do tego, aby połączyć się z nim zdalnie. Przejdźmy teraz do zdalnego połączenia się ze sterownikiem. Połączenie zdalne ze sterownikiem UTY DCG-Y jest możliwe poprzez przeglądarkę internetową, gdzie wpisujemy adres. Następnie wpisujemy dane do logowania, które wcześniej ustawione zostały podczas konfiguracji sterownika. Wybieramy język. Po wciśnięciu przycisku logowania jesteśmy zdalnie połączeni ze sterownikiem i możemy sterować klimatyzacją. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejne filmy z cyklu SOS dla serwisanta. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału na YouTube. Do zobaczenia!